Le vin rouge éclaboussa le sol de la terrasse comme une blessure ouverte. Et je sentis mon cœur se fendre en deux au même instant. Tu m'as menti. Natacha. Depuis le début. C'était un jeu pour toi? Ma voix tremblait. Un mélange de rage et de désespoir qui faisait écho aux vagues furieuses en contrebas de la Costa Brava. Elle. Immobile. Les yeux bleus comme la mer en tempête. Murmura simplement, non. Violette. C'était pour te sauver de toi-même. Barcelone m'avait toujours semblé une ville de promesses volées. Un labyrinthe de ruelles étroites où les ombres des godilles dansaient avec les rires des touristes. J'avais 25 ans. Un pinceau usé et un portefeuille vide. Survivant de petits portraits pour les passants sur la Rambla. Mes cheveux châtains. Trop longs pour être pratiques. Cascadaient en boucles indisciplinées sur mes épaules. Et mes yeux verts. Héritage d'une mère andalouse. Trahissaient toujours trop mes secrets. J'étais arrivée là 2 ans plus tôt. Fuyant Paris ou plutôt. Fuyant l'ombre de mon père. Un artiste raté qui avait préféré la bouteille à sa fille. La Catalogne. Avec son soleil impitoyable et ses nuits fiévreuses. Était censée être ma renaissance. Au lieu de cela, elle devint le décor d'une passion qui me consumerait. Ce soir-là, au Barrio Gótico, sous les arches gothiques qui semblaient murmurer des malédictions anciennes, je m'étais assise seule à une table en terrasse. Un verre de sangria à moitié bu devant moi. La chaleur de juin collait ma robe légère à ma peau. Et je dessinais distraitement sur une serviette en papier, un visage flou. Une femme aux traits acérés que j'imaginais sortie d'un roman de Colette. Puis elle apparut. Natacha. 35 ans. Peut-être 38, elle ne l'admettrait jamais. Avec des cheveux noirs coupés au carré. Élégant comme une lame de couteau. Et des yeux bleus qui transperçaient l'âme. Vêtue d'un tailleur pantalon noir impeccable. Un foulard de soie noué lâchement autour du cou. Elle exhalait l'assurance d'une Parisienne exilée. Elle s'assit en face de moi sans demander. Comme si la chaise l'attendait depuis toujours. Vous dessinez comme si le monde allait s'effondrer demain. Dit-elle d'une voix rauque. Teintée d'un accent français qui roulait les airs comme des vagues sur les galets. Je levai les yeux. Surprise. Et elle sourit un sourire carnassier. Prometteur de vice exquis. Je m'appelle Natacha. Et vous? Mademoiselle l'artiste? Violette? Répondis-je. Sentant déjà le piège se refermer. Elle commanda une bouteille de Rioja sans me consulter. Et nous parlâmes jusqu'à ce que les étoiles percent le ciel laiteux. Elle était écrivaine. Me dit-elle. Installée à Barcelone depuis 5 ans pour fuir l'hypocrisie parisienne. Ses romans. Des récits de passion interdite et de cœurs brisés. Se vendaient bien assez pour qu'elle possède une villa sur la colline de Montjuic. Avec vue sur la mer. Je l'écoutais. Fascinée. Imaginant déjà les nuits dans ses draps de lin égyptien. Était-ce de l'amour naissant? Ou simplement la fin d'une fille qui n'avait jamais connu le luxe? Je penchais pour la seconde. Les femmes comme Natacha ne cherchaient pas des âmes perdues comme la mienne, elles cherchaient des jouets. Des « sugar babies » pour égayer leur ennui doré. Les jours suivants furent un tourbillon. Elle m'invita à dîner dans un restaurant caché du Born, où les chandelles vacillaient comme des cœurs affolés. Laisse-moi te montrer la ville telle qu'elle est vraiment. Murmura-t-elle en glissant sa main sur la mienne. Ses doigts frais contre ma peau brûlante. Nous marchâmes le long de la plage de la Barceloneta au lever du soleil. Ses lèvres effleurant mon cou tandis que les vagues léchaient nos pieds nus. Je me laissai emporter. Convaincue que c'était un arrangement, elle. La mécène riche et sophistiquée, moi. La muse affamée.
Elle payait les factures, m'offrait des robes de soie et des livres reliés cuir des éditions rares de Proust et de Yourcenar. En échange, je lui donnais mon corps, mes rires, mes nuits. C'était simple? Non. Du moins. C'est ce que je me disais pour ignorer la façon dont mon cœur s'emballait quand elle murmurait mon nom dans l'obscurité. Mais Natacha n'était pas une simple bienfaitrice. Derrière ses yeux bleus se cachait une tempête. Une nuit. Alors que nous étions enlacés dans son lit au drap froissé, elle me confia, j'ai fui Paris parce que l'amour m'y a tué une fois. Une femme. Élise, elle s'appelait Élise. Elle m'a trahi pour un homme. Un banquier fade avec une Rolex. Depuis, je ne crois plus aux chaînes. Seulement aux instants. Sa voix se brisa. Et je l'embrassai pour effacer la douleur, pensant naïvement que je pouvais la guérir. Oh! Violette! Pauvre folle! Tu ignorais que tu étais déjà piégée dans sa toile. Les semaines passèrent en un kaléidoscope de sensations, les marchés de la Boqueria où elle me nourrissait de fraises juteuses. Du bout de ses doigts, les escapades à Sitges. Village gai où nos baisers sous les palmiers faisaient rougir les serveurs, les après-midi paresseux dans sa bibliothèque. Où je lisais à voix haute des passages de Le Rivage des Sirtes pendant qu'elle m'observait. Un verre de cognac à la main. Elle me parlait de la France. De ses vignes bordelaises et de ses amours passés, toujours des femmes. Toujours des cœurs brisés. Les hommes sont des complications inutiles. Riait-elle. Avec toi. C'est pur. Je riais aussi. Mais intérieurement. Je calculais, combien de temps avant qu'elle se lasse? Avant que je redevienne la fille aux esquisses ratées sur la Rambla? Pourtant, quelque chose en elle me terrifiait et m'attirait. Ses yeux, quand ils se posaient sur moi, ne voyaient pas une sugar baby. Ils voyaient une âme à conquérir. Une nuit d'orage, alors que la pluie martelait les tuiles de sa villa, elle me serra contre elle et murmura, « Reste. Violette. Pas pour l'argent. Pour moi. » Mon cœur bondit. Était-ce possible? Une femme comme elle. Amoureuse d'une vagabonde comme moi? Je l'embrassai. Plus fort. Plus désespérément. Et pour la première fois, je crus à l'illusion. Mais les illusions, en Espagne, se brisent comme des azulejos sous un talon haut. Un matin, en fouillant son bureau à la recherche d'un stylo à un mensonge innocent, je tombai sur une lettre. Jaunie. Pliée avec soin dans un tiroir secret. L'écriture était la sienne. Adressée à une certaine Élise. Datée d'il y a 7 ans. Mon amour. Je pars pour Barcelone. Pas parce que je te hais. Mais parce que tu m'as volé l'envie de vivre. Sache que chaque mot que j'écrirai portera ton fantôme. Mon estomac se noie. Élise. La traîtresse. Mais ce n'était que le début. Sous la lettre. Un dossier, des contrats d'édition. Des photos. Et là. Une adresse email récente, rendez-vous à Madrid. Élise. Le monde vacilla. Était-ce un jeu? Avait-elle ravivé cette flamme pour me tester? Ou pire, étais-je le pion dans une vengeance plus grande? Je rangeai tout. Le cœur battant. Et attendis le soir pour l'affronter. Mais elle rentra radieuse. Un bouquet de roses sauvages à la main. Pour toi. Ma Violette. Allons dîner au port. Je souris. Faussement. Et la suivis. Ce soir-là.
Sous les lumières de la Sagrada Familia illuminée, je décidai de jouer le jeu. Pour l'instant. Les jours suivants furent une danse sur des braises. Je feignais l'innocence, riant à ses blagues sur les Catalans fiers et leur paella trop épicée, tandis que mon esprit bouillonnait de questions acides. Natacha, avec sa grâce féline, semblait ignorer le poison que j'avais ingéré. Elle m'emmenait à des vernissages dans le Raval, où des artistes tatoués nous offraient du cava pétillant, et je posais pour elle, nue sur un divan de velours, pendant qu'elle esquissait mon corps d'un œil expert. « Tu es ma muse » murmurait-elle, son pinceau traçant des lignes sur la toile comme sur ma peau. Je frissonnais, partagé entre l'extase et la suspicion. Était-ce sincère? Ou un chapitre de plus dans son roman personnel? Un après-midi, alors que nous flânions dans le parc Güell, sous les mosaïques ondulantes qui semblaient ondoyer comme des rêves fiévreux, elle s'arrêta soudain. Le soleil filtrant à travers les pins jetait des taches de lumière sur son visage, accentuant les fines rides au coin de ses yeux des marques de rire et de pleurs. Peut-être. Violette, dit-elle doucement, prenant mes mains dans les siennes. Je sais que tu doutes. De moi. De nous. Mais sache que depuis Élise, je n'ai aimé personne comme toi. Tu me rends vivante. Ces mots étaient un baume. Et je voulus y croire. Je l'embrassai là, au milieu des touristes ébahis, nos lèvres se mêlant au goût de sel et de promesses. Ce soir-là, dans sa villa, nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle. Ses mains explorant mon corps comme si elles voulaient le mémoriser. Effacer toute trace de doute. Mais le doute, tenace comme une méduse sur la plage, refit surface. Je commençai à fouiller plus discrètement son téléphone, laissé sur la table de la cuisine, ses emails, accessibles quand elle dormait. Rien de concret, au début. Juste des messages anodins à son éditrice à Paris, le nouveau roman avance. L'héroïne est plus forte que prévu. Puis, un soir, alors qu'elle était sous la douche, un ping retentit. Un email d'une adresse anonyme, Madrid. Le 15. Ne sois pas en retard. Mon sang se glaça. Le 15. C'était dans 3 jours. Élise. La revenante. Je ne dormis pas cette nuit-là. Allongée à côté d'elle, écoutant sa respiration régulière, je me sentis comme une espionne dans mon propre amour. Était-ce de la jalousie? Ou de l'instinct? Natacha s'était-elle lassée de moi pour raviver une flamme éteinte? Ou pire, m'avait-elle utilisée pour guérir? Pour tester sa propre résilience? Le lendemain, je prétextai un rendez-vous avec un galeriste et la quittai tôt. Dehors, sous le ciel plombé de Barcelone, je marchais sans but vers le port, où les mouettes criaient comme des âmes en peine. Assise sur un banc face à la statue de Colomb, je pleurais pour la première fois depuis mon arrivée en Espagne. Pas pour elle. Pas encore. Pour moi. Pour la Violette qui avait cru en un conte de fées catalan. Le soir venu, je rentrai, déterminée à l'affronter. Mais elle m'attendait avec un dîner aux chandelles, paella fumante, langoustine rose et une bouteille de Priora millésimée. J'ai annulé Madrid, dit-elle en me voyant entrer, ses yeux pétillants. Un rendez-vous d'édition. Inutile. Ce soir, c'est nous. Je m'assis, le cœur en vrac, et bus trop vite.
Le vin d'Éliane aux langues, elle parla de son enfance à Bordeaux. D'une mère pianiste qui jouait Debussy jusqu'à l'aube, de son premier amour. Une fille de son lycée aux lèvres comme des pétales de rose. Je l'écoutais. Suspendu à ces mots. Et pour un instant, oublier la lettre. Nous dansâmes dans le salon. Pieds nus sur le carrelage frais. Au son d'un vieux vinyle d'Édith Piaf, La vie en rose. Ironie cruelle. Mais le 15 arriva comme une lame. Elle partit tôt. Prétextant une réunion imprévue. Je rentre avant le coucher du soleil. Promis elle en m'embrassant. Je hochai la tête, feignant le sourire. Et dès qu'elle franchit la porte, je sautai dans un taxi. Direction la gare de Sens, puis le train pour Madrid. Le voyage fut un supplice, 3 heures de rail cliquetant. Mon esprit torturé par des visions d'elle deux. Enlacé dans une suite d'hôtels anonymes. À Madrid, je louai une voiture, un vieux site brinque-ballant et suivis l'adresse indiquée dans l'email, que j'avais mémorisé. Un café élégant dans le quartier de Salamanca, avec des tables en marbre et des serveurs en gilet. Je m'assis à l'extérieur, caché derrière un journal, le cœur cognant comme un tambour flamenco. Puis elles arrivèrent. Natacha, radieuse dans une robe fourreau rouge, et Élise, une blonde aux cheveux mi-longs, yeux noisettes, peut-être 40 ans, élégante dans un ensemble crème. Elles s'embrassèrent sur les joues. Mais le geste était trop intime. Mon monde s'effondra. Je les vis rire. Commander des cafés. Se pencher l'une vers l'autre comme des conspiratrices. Élise toucha la main de Natacha. Et celle-ci ne retira pas la sienne. Je voulais hurler. Bondir. Mais je restai figé. Une statue de sel. Elles parlèrent longtemps. Puis Élise se leva. Posa un baiser sur le front de Natacha, un baiser d'adieu. Et partit. Natacha resta seule. Le regard perdu dans sa tasse. Je m'approchai. Tremblante. Pourquoi, murmurai-je en m'asseyant en face d'elle. Elle sursauta. Pâlit. Violette? Qu'est-ce que, les mots se bousculèrent, la lettre? L'email? La trahison. Elle nia d'abord. Puis craqua. Élise est revenue. Pas pour moi. Pour le livre. Elle veut adapter mon roman en film. Mais elle m'a demandé de reprendre. Juste pour voir. J'ai refusé. Hier. Mensonge? Vérité? Ses yeux imploraient. Et je sentis la rage monter. Tu m'as prise pour une idiote? Une sugar baby pour combler le vide, hurlai-je, attirant les regards. Elle pleura. Pour la première fois. Non. Violette. Je t'aime. Vraiment. Nous rentrâmes à Barcelone en silence. Le train filant comme un regret. À la villa. L'orage éclata enfin. Pas de pluie. Mais de mots, accusations. Confession. Elle avoua que Élise l'avait contactée des mois plus tôt. Avant même notre rencontre. Je cherchais quelqu'un pour oublier. Et je t'ai trouvé. Phénomène? Destin? Je partis cette nuit-là. Bagage en main. Laissant derrière moi une Natacha effondrée sur le seuil. Les semaines suivantes furent un exil intérieur. Je repris mes esquisses sur la Rambla. Mais les visages que je dessinais portaient ces traits. La mer, autrefois complice, me semblait hostile. Puis, un soir,
Une lettre arriva, pas un email? Une vraie lettre. Cachetée d'un seau de cire rouge. Reviens. Ma Violette. Laisse-moi te prouver que mon âme est tienne. Pas la sienne. Je déchirai le papier. Mais les mots s'incrustèrent. Retourner fut une capitulation? Ou peut-être une renaissance? Je frappai à sa porte sous un ciel d'octobre pluvieux. Les gouttes perlant sur mes cheveux comme des larmes refoulées. Natacha ouvrit. Les yeux rougis. Plus vulnérable que jamais dans un pull de laine trop grand le mien. Volé lors d'une escapade à Valence. Tu es là. Souffla-t-elle. Et ce fut suffisant. Nous nous embrassâmes sous l'auvent. La pluie nous éclaboussant. Un baiser salé de sel et de pardon précaire. La reconstruction fut lente. Comme un vitrail reconstruit miette par miette. Elle brûla la lettre d'Élise devant moi. Les flammes dansant dans la cheminée de la villa comme des démons apaisés. Plus de fantômes? Jura-t-elle. Nous parlâmes des nuits entières, de mes peurs d'abandon. Héritées d'un père qui peignait des toiles vides, de ses cicatrices. Gravées par une Élise qui avait préféré la sécurité à la passion. Les femmes comme nous. Violette. Nous dansons sur le fil du rasoir? Dit-elle un soir. Alors que nous sirotions du Kérès sur la terrasse. Un faux pas. Et tout bascule. Mais avec toi. Je veux danser éternellement. Barcelone. Complice. Nous offrit des trêves. Nous louâmes un atelier dans l'Exemple. Où je peignais et elle écrivait. Nos mondes se mêlant en une symphonie de couleurs et de mots. Elle m'inscrivit à une exposition, la première de ma vie. Et le vernissage fut un triomphe modeste, des critiques catalans murmurant, talent brut, devant mes toiles inspirées d'elle. Des nus abstraits où ses yeux bleus perçaient la toile. Natacha. Fière. Porta une robe émeraude qui faisait ressortir sa peau pâle. Et nous dansâmes jusqu'à l'aube dans un club du Peuple sec. Nos corps pressés dans la foule. Oubliant le monde. Pourtant. Le doute. Ce serpent lové. Ne mourut pas. Des signes subtils, un regard lointain quand son téléphone sonnait, un silence quand je mentionnais Paris. Un matin de novembre. Je trouvai un billet d'avion pour Bordeaux. Daté de la semaine suivante. Un salon du livre. Expliqua-t-elle. Mais sa voix chevrota. Je hochai la tête. Mais plantai une graine de suspicion. Et si Élise était là-bas? Et si tout recommençait? Le jour du départ? Je l'accompagnai à l'aéroport d'El Prat. Le cœur serré comme un citron pressé. Appelle-moi tous les soirs. Implorai-je. Et elle promit. Scellant le serment d'un baiser. Les jours passèrent en un brouillard, je peignais furieusement. Des scènes de mer en furie. Des amantes déchirées. Ses appels étaient réguliers. Sa voix chaude me berçant à travers le combiné. Je pense à toi. Ma Violette. À ton rire. À ta peau. Je voulais croire. Mais la nuit. Les cauchemars venaient, elle et Élise. Enlacées dans un vignoble bordelais. Le 4e soir. Silence radio. Je rappelais. En vain. Panique. Le lendemain. Un message laconique, retard. Bisous. Je bouillais. Et si c'était le début de la fin? Je pris un vol pour Bordeaux impulsif. Fou. Atterrissant sous un ciel gris ardoise. La ville de Natacha natale était un labyrinthe de pierres blondes. De quais bordés de vignes nues. Je louai une chambre d'hôtel près de la cathédrale. Et errai.
guettant son ombre. Le salon du livre était un chaos joyeux, stand croulant sous les volumes. Auteur signant avec emphase. Je la vis de loin, élégante en tailleur gris. Discutant avec un éditeur bedonnant. Soulagement. Mais alors, Élise apparut. Blonde. Sophistiquée. Un verre de vin à la main. Elles se saluèrent froidement. Pensais-je. Mais Élise glissa un papier dans la poche de Natacha. Mon sang afflua aux tempes. Je m'approchai. Invisible dans la foule. Et entendis des bribes, le scénario est prêt. Reconsidère. Natacha. Pour nous. Le soir. Je la suivis jusqu'à un café sur la Garonne. Assise face à face. Elle parlait bas. Intensément. Élise toucha son bras, Natacha ne recula pas. Je crus m'évanouir. La trahison. Cette fois. Était un poignard en plein cœur. Je m'enfuis. Courant sous la pluie fine. Les larmes se mêlant à l'eau. De retour à l'hôtel. Je composai un message, je sais tout. Finissons. Puis j'éteignis mon téléphone et m'effondrai. Elle débarqua le lendemain matin. Trempée. Les yeux fous. Violette. Qu'est-ce que tu fais ici? Hurla-t-elle en frappant à la porte. Je l'ouvris. Glacial. Je t'ai vu. Avec elle. Encore. Les mots jaillirent, le billet. Élise. Le papier. Natacha pâlit. Puis explosa, c'est un mensonge. Élise veut le film. Rien d'autre. Le papier? Une clause contractuelle. Je t'aime. Bon sang. Pourquoi ne me crois-tu pas? Nous nous disputâmes comme des possédés. Voix brisée par les sanglots. Dans cette chambre anonyme qui puait le tabac froid. Parce que tu m'as déjà menti, criai-je. Au début. C'était quoi? Une revanche sur elle? Moi. La remplaçante? Elle s'effondra à genoux, agrippant mes jambes. Non. Au début? Oui. Peut-être. J'étais brisée. Mais toi tu m'as guéri. Laisse-moi te le prouver. Elle sortit le papier, un contrat vierge? Non signé. Je l'ai déchiré ce matin. Pour toi. Le silence s'étira. Lourd comme la Gironde en crue. Je la relevai. Nos fronts se touchant. Et pour la première fois. Je vis sa vulnérabilité nue. Pas la Natacha invincible. Mais une femme terrifiée de perdre. Nous pleurâmes ensemble. Puis nous embrassâmes un baiser de feu et de cendre. Qui scella une trêve fragile. De retour à Barcelone. Nous jurâmes de guérir. Thérapie. Promirent-nous, des séances avec une psychologue lesbienne du quartier Gracia. Qui nous a appris à disséquer nos peurs comme des oignons. Couche par couche. Natacha annula le projet avec Élise publiquement. Un communiqué laconique dans LP, priorité personnelle. Les tabloïds parisiens s'en délectèrent. Mais nous. Nous rions. Enlacés sur le balcon. Regardant les lumières de la ville clignoter comme des étoiles tombées. Pourtant. La cicatrice saignait encore. Un soir de Noël. Alors que nous décorions un sapin minuscule avec des boules artisanales de Valence. Elle murmura, et si on partait? Loin d'ici. Vers la France. Ou ailleurs. Reconstruire. Je hochai la tête. Mais intérieurement.
Je me demandais, pouvait-on vraiment posséder une âme sans la briser? Le printemps 2026 arriva comme une absolution. Avec ses amandiers en fleurs le long de la Costa Brava. Nous décidâmes de rester à Barcelone, notre ville. Nos cicatrices. Mais de voyager pour nous retrouver. Un road trip vers l'Andalousie, Séville. Avec ses patios fleuris et ses guitares flamencas qui pleuraient nos peines passées, Grenade. Où l'Alhambra nous enveloppa de ses arabesques comme un conte des 1001 nuits. Dans une posada nichée dans El Albécin. Nous fîmes l'amour sous un ciel étoilé. Ses doigts traçant des motifs sur mon dos. Effaçant les ombres d'Élise. Natacha acheva son roman dédié à moi. À Violette. Qui a sauvé mon âme d'elle-même. Et le lança lors d'une soirée au Palo de la Musica. Un palais de verre et d'or où nos mains tremblaient en se tenant. Les applaudissements fusèrent. Mais ce fut son regard sur moi. Depuis la scène. Qui me fit chavirer. Merci d'avoir cru en nous. Me glissa-t-elle plus tard. Dans les coulisses. Un collier de perles anciennes autour du cou, un cadeau de sa mère. Symbole de lignée et de perdurance. Moi. Je vendis ma première toile importante, un portrait d'elle. Yeux clos dans l'extase. Exposé à la Fundació Joan Miró. Les acheteurs. Un couple lesbien de Madrid. Payèrent grassement. Et pour la première fois. Je me sentis libre. Pas une sugar baby. Pas une muse éphémère. Une artiste. Une amante. Mais la vie. En Espagne. N'est pas un roman sans épines. Un été caniculaire. Élise réapparut non comme amante. Mais comme ombre. Une lettre. Cette fois, félicitations pour le livre. Sache que je n'ai jamais voulu te détruire. Juste te retenir. Pardonne-moi. Natacha la lut à voix haute. Sa voix ferme. Puis la glissa dans l'âtre. C'est fini. Dit-elle. Mais je vis la fêlure, un instant d'hésitation. Un souvenir qui flottait. Tu doutes encore, demandai-je doucement. Elle secoua la tête, m'attirant contre elle. Non. Toi. Tu es mon présent. Mon futur. Le climax vint en septembre. Lors d'une fête à la Casa Batlló. Transformée en bal masqué pour une cause LGBT, droit des femmes trans en Catalogne. Nous portions des masques de plumes, le mien vert émeraude. Le sien bleu nuit. Et dans la foule masquée. Anonyme. Nous dansâmes comme au premier jour. Puis. Au milieu d'un tango langoureux. Je la vis, Élise. Venue de Paris. Masque blanc. Regard implorant. Elle s'approcha. Murmura à Natacha, une dernière danse? Pour clore le chapitre. Le temps s'arrêta. Natacha hésita une seconde. Éternelle. Puis secoua la tête. Non. Élise. Mon chapitre est écrit ailleurs. Elle se tourna vers moi. Ôta son masque. Et m'embrassa devant la foule. Un baiser public. Fier. Qui fit taire les murmures. Élise s'éloigna. Silhouette pâle dans la nuit. Et je sentis les chaînes se briser. Pas de violence. Pas de cri, juste une libération. Douce comme le Mistral. Ce fut le début de la fin des doutes. Nous adoptâmes un chat errant des ruelles du gothique. Un félin noir aux yeux jaunes nommé Colette. Qui ronronnait entre nous comme un gardien de secret. Natacha parla de mariage pas légal. En Espagne. Pour nous deux. Mais une cérémonie privée à Sitges. Avec des amis artistes et des vœux écrits à la main.
Veux-tu être mon âme sœur? Violette? Demanda-t-elle un soir. Agenouillée sur la plage. Un anneau d'argent serti d'une opale à la main. Oui. Répondis-je. Les larmes coulant. Mais promets-moi, plus de fantômes. Elle promit. Et nous scellâmes cela sous la lune. Les vagues applaudissant. Des années plus tard 2. Peut-être 3. Alors que je peignais dans notre atelier agrandi. Et qu'elle signait son 6e roman. Je repensais à ce premier verre de sangria. J'avais cru à une sugar mommy, elle voulait mon âme. Et en fin de compte, nous nous étions possédés mutuellement. Dans une danse éternelle de pardon et de passion. Barcelone, avec ses mosaïques brisées et recomposées, nous avait vu naître, saigner, renaître. La vie n'est pas un conte sans ombre, mais dans les bras de Natacha, sous le soleil impitoyable de la Méditerranée, j'appris que l'amour véritable n'est pas possession, mais liberté partagée. Et cela, c'était la plus belle trahison de toutes, celle des illusions pour embrasser la vérité.